Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Wari asigi mamingna Lamtagi Thasida Themb. Thaina mamangai ngalingai matam amada thabak suba nomba yamna kanba matay manaw ama lairami. Nupagi mamingna khoimu kaurami aduga magi nupigi mamingna lembi sana haina kaurami. Lembi sana amadi khoimu yamna nungsinana hingminarami. Makoi anigi matau ubada kunja pumbana makoi anibu sonai amadi nungsijay. Asumna yum palaklaba matung yamna thengna haibadi chahi marigi matungda lembi sanagi pibuknungda angang ama naupurakhi. Matam masida khoimu amadi lembi sana wakhal yamna nungaiki. Naupuriba angang adugi wakhalda matay manaw anido nungaina wari busanari. Khoimuna lembiya tabro ho aigi lembi sana ngasidi nangsi sana haina kauninglai. Nupa taningde ko aibu sanaga changdamnaido ikaidro namaido. Aidi karigi kaidoiba aikoi anigi sana ama pibuknungda leiribasidi ado lembi sana sidagidi isagi minungsi kaido lakladabani. As aidi haifam khangdana yamna harawi ado nangdi karimta phawdro. Lembi sanana is ho aine hele khangabo nang na harauriba dudi khara khagdani aidine isagi saktam uningbana ahinga tumdrabani ado pangkuidi kuigadaba mandre ado thabak to chatlasu lapnadi chatlanuko nahakna thabak hek chatkibaga itomta yumda leifam chafam khangdeba ado lapna chatpiranuko. Khoimuna as khuhai si phawdi aigi ikhong ikhutche punkibaga chapek mane. Ho macai bema nanai yathangdo ngakjage ngasidagi lapna chachararoi ingkhol asidagi henjararoi ko ado sana soibani ko lembi sana haiba ado ngasi se kai mathel chaninge nanai thongjarake. As taningde ko ho aduburo hangam oina thongbiro hangam chamna thongba chaningi hangambu ahawbudawna chaningiba hoi hoi Mazai be mana pamjariba mathelado nanaina khutchi khainaba mongda hekta thongtharaage. Asi hairam laga khoimudo nokphet tawna yenglamlaga ingkholdagi hangam hekpa chatkirami lembi sanasu machinda asumna haihori. Nahakse aigi ipuroi boina phangjabase kayada nungaikraba warabasu nahaki wahai ama tabada awaba pomba loine hekoi. Asi khanna lehori asumna khoimuna mahaki nupigi apamba mathel adu thongduna harau harau chaminarami. Asumna numit kharani haujin khraba matungni lembi sanana haibagi matung inna khoimuna amaibi ama puduna mayumda laklami. Amaibi aduna ibema nahaki naupuriba angangse ngasigi ahing asida taibang pharokadaba mali hayeng oirabadi kharasu phagadabani. Lembi sanana ima maibiya ngasise kari phattaba leibage hayeng oiradi phagani hairibasibo. Amaibi aduna ibema ngasise lamtagi thasi numitido lamtagi thangjasu kuikidri kaisubudi tawdeda aduda pokkadawriba angang ase mahi mayai kharadi chengadauri pharagana yamna phaba thawai phawba kathokpa ngambagi magul chengani phatragana imadi ikawbu kawre ado se imana sado pothanaba nanthabigi aduga ngaihakta pothasiko. Adugi matung amaibi aduna masa pumba nantharami aduga lembi sanabu ngaihak pothali. Amaibi aduna lembi sanagi manakta phamduna lembi sanagi poklakadawriba angang asigi maramda mamit uisinduna yengba haurakhi. Matam aduda amaibi adugi manakongda angang macha amana kanna kanna kappa amadi laurokpagi khonjel kaya tarami. Amaibi aduna makholdi thoktana asumna hairi isu nupiya kari saptrano tawribadubo aboki nakong ase kaigadawrene sese abok wa haige nahakna taibang hek thoklakpaga nahaki ima pabungi khallaga hinguko abokna horen ahing oirakpaga nahaki damak kabok khara kathoklake ko potharo asi haina makhol thoktana hairami aduga sor asangba ama hollaga mamit pangthorai aduga asumna makha na khanjai onthokpa haibaduni tawgadawribase adubu mapu nahakna aphabata oihenbiu ko. Asumna numitchu takhirami numit hek takhibaga khul ado hanadagi ahongba khara uba phangi akanba nungsit kaya sikhi
Hui hogdong kayasu kanna launa kapki thasi numit ka oire khunja mayamdo thong chetna lona duna wari sanarami madudi ngasigi numit asi hanaga iman manade kiningai masak oi haina asumna matam masu haukibana ahing nongyai matam oiraki lembi sana masa ado omchak na bagum phauze masa adu masige hek lengba ngamdaba makai hiptuna leiri asumna ahing nongyai chap charak ledo amaibi aduna kabuk khoidum khara mapanda kathokirami aduga lembi sanagi manakta changduna phamtharaki asumna mikup aduda lembi sanagi pibuk nungda yauriba angang ado taibang phauraki taibang hek phorakpaga hanga haina kaplaki matam aduda amaibi aduna khoimubu koksilaki aduga angang ado pamhallami aduga lembi sanagi masa ado seksina yengsinbirami adugi matung angang ado mamada amuk pirami asumna pungja kharagi matung nong shunga laki nong hek ngan baga khunja mayam nasu lembi sana amadi khoimugi macha nupi ama phangle haibase pau tanaraki adubu miyoi kharanadi phattabaromda wari sari khoimu amadi lembi sanagi macha se afaba oiroi tan chadradi lamta thagi saroi ngaroibu changlambasu yai isa pikliba singse moidaga tharuya ponte asumna wari sari makoina asumna sari basi pikliba ngang asinadi loina tarami asing bagisu lembi sanana pokliba angang nupi macha asida lamta thagi saroi ama changduna leiribani adubu saroi ase thasi numita natana karisu tawba ngamjadi asumna amaibi adunasu lembi sana amadi khoimuga wari sari asumna amaibi aduna makoi anigi machagi mamingsu thonbirami amaibi asina maming tholibasi maming aduda lairon kaya yauraga tholamlabani amaibi aduna haujikti imana nakoi anigi nasa nupigi maming thonbirage nasa se nakoi na sawanba yade ko mahaki apambada nakoi na kaidawnungda ayet apan piganuko adudi isu nupigi maming se ima hairage isugi maming si Thembi haina tholabani ko mahaku them nagduna sijino kariguma matamda mahaki mafamda sauna amadi thina haiba khak yade ko nakoi anigi nacha se mahi mayayamna kalli adugini ko imana hairibase khoimu amadi lembi sanana amuktada khangjaragani ima maibi aduna phare adudi ima amuk chatlage nakhoini imabu unaningba phauroklabasu hektala uko asi hairaba matung amaibi aduda awaman oina sel khara pirami adugi matung amaibi adusu mayumda munghan kirami asumna nongma haukibana haujikti tha taruk mapung phakri matam masida Thembido marol thoktrabasu ahal amagumna wakhal mapung phajai mi amana haiba loina khangma ngamlami Thembina mabuk lamduna kaplabasu mamana amuktang kapkanu haikibada khudakta hekta kapatokjai mamana su isadi mabuk phabini haina khajaida tupirami nongmagi numitni khoimudo migi yumda thabak suba laklami asumna thabak suba loiraba matung kusuman ada watna piraki matam aduda khoimuna sel asidi yamande haina hairami adubu yumbu nupa aduna yarani sel ada chap charapani haina hairaki adubu khoimunadi sel khara hapirakna bahaije matam aduda yumbu nupa aduna yamna sauna yare watre hayengkai thabak suba laklanu haina thina jeraki khoimusu nungaita mayum dhalaki asumna numit kharnegi matung thasi numit oiraki ayuk aduda khoimuna lembi sanada asumna hairami lembi sana aisu thabak sufam ama thiduna sudrabadi saningai se leiroido lau ugadaba matamsu khara wale khangdreda ho nahak na phagadawdo adum sinbiyo ado hanagidu kaidawre haibino as hanagidu palakanu yare khuchuman suna sungpipide aingonda oina thina chaire aisu magida suraroige ado phare ai aswai phawboda mi unaruge aduga kari suba yaba hangnaruge asi haram laga thokirami asumna numit tarakpa matamda khoimu mayumda halaki aduga chak thongduna makhoi charami ngaihaki matung tumthakirami mama mapa hektum kibaga Thembi phamungdagi phuk haugatlaga makhong laibak ta dabida laklami aduga thong hangdoraki adugi matung mapada thina cherakiba yum aduda laki yum adu hek yaubaga Thembina thong ada phakairaki aduga nupa aduna tumliba ka aduda changlaktuna mahaki sel thamba mafam ada koithi thiraki kona thangda upu ama thengnerami
upu ado amuk phakairaki matam aduda yumbu nupado makhol ama tai haiduna mamit pangthoktuna koyeng yenglakpada mahaki kada thamliba upu adugi mathakta angang amana sel hapliba upu ado phaklibadu urami madu ubada mangla taibangla khanduna mamit ado amuk noiduna yenglami matam aduda makhong laibak tadana leiribadu urami yumbu nupa ado kanna lawroklami matam aduda thembi ado noklaga upu adu puduna mayum tamna chatkirami yumbu nupa adudi kiduna masa ado thak thak nikpa makai yengduna lehori mathangi numitni khoimu amadi lembisana makeup thokladuna hogalaki matam aduda macha thembina nungaina tumbadu uraga asumna hainari tabro nupa isa thembi se nungsidro masak sisu onthokna phajakre khoimuna adubudi kullasida aikhoi anigi ichana yelhelida asumna hainari matam aduda thembi su taraduna makeup thoklaktuna nokphet tawjari mama mapa aniduna su isa se aikhoi na haiba wa taraduna noklisi yengune hairaga khajaida chupirami aduga khoimuna hana phamungdagi kumtharai matam aduda upu ama makhum hangdoklaga leiribadu urami upu ado lokthokduna yenglubada sel mayam ama yawbo thengnarami khoimudo yamna ngakna magi nupibu kauduna yenghalami makhoi anido yamna ngakchai huran masingna awaba tahangadabagi thamlamba manjari adubu sel ado kaithoktana thamli asumna numit marini mangani sura phawba kana amatana sel adugi maram hairaktrabada sel ado makhoina sijinaba haurakhi asumna hujikti makhoi sel aduna masagi phirol phajaba kaya amasu thonbirami asumna chahi khara hujinkhri matam masida thembi chahi 15 mapung phari thembi gi maithong ubada nupa naha kaya ngaunari aduki matik phajabi haibado khul aduda oiri matam masida khoimu amadi lembi sanasu macha chawrabanina makhoi ani punna thabak suba chachai aduga thembina yumgi kupnom kaya hotna hori nongma lembi sana amadi khoimu migi inkol tauba chatlami aduga yumduda thembi matom ta lehori mama hoina mayumda leitaba aduda yumgi amotpa phirol kaya suduna sumangda leiriba polangkhok aduda phojari matam aduda khul adugi mataroi khara thembigida hai chaba laklami mata amana asumna thembida hairakhi ho ita thabak yam phai ko ita se thembina ita mayam nakhoi lakliro kai thabak leirage noi mayam haunaraga laklisiba ho ita ikhoine laklibase ita gida hai metuna charusi haidana haunaduna laklibani tu sigi nobab ahumse metuna hauna charasi thembina asidi yam haurani he adu ita yena kharomda oina nungsa yairaga chaurase aisu haida urubudagi tinge yo le ita asumna phi phawba loiraduna makhoi singado thembiga yena khada laklami aduga nobab adu met ba haurami thembi di nobab adu chaning bana leita phom khanglamde maram aduna met ba loidringai saba horaklami thembi gi mawang aduda mata singdo noktuna asumna haidei hoi ita ai met pasu loire charase aidi itagi khuzasi ubada chaning bana yadre aisu asi hairaba matong makhoi mayam nobab ado chaminarami ngaihaki matong nobab chabaloirami adugi matong nobab maku mayam do makhoi mayamna loisilami aduga lukha komda thadaki adugi matong makhoi singdo wari watai tawduna leirami ngaihaki matong thembi gi mata sing adusu hallagi haibadagi thembina makhoi bu thindorai thongal hek yawbaga atopa khulgi pakhang macha kharana makhoi bulaknari matamaduda thembido yamna hainaramdi adubu asawbodo phatharami nupa sing adugi maraktagi nupa amana thembigi nakta changsilaklaga asumna hairei kari mingauge onthokna phajakreda nati nangbu laigi macharo aiga khangnarasidana adubu thembidi nupaduna hairibado manada tasilamde thembigi thausadaba mawong matau aduda nupaduna khol khara kalapna asumna amuk hairei oi tadro haise nangondane naming kari kauge haibane thembi sauna he nangi si usitrira nang na thwai lo haibra yamna thuna hankro natradi nangi na punsida afaba oir nupa aduna kari haiba aibu hankro haiba pakchadi he wahaido nangi chinbaldagi thoklakpani haibada aidi nata mayam si pamde aina pambadi nangni nangbo aina khudangdo paiduna aigi yum phawba pubada kanana aibu thingbigadawrige ha thajudraga yim
Asi hairaga Thembigi khudang ado tap pai aduga chingi. Adubu nupaduna Thembido chingbangam di. Nupado Thembida onsilaktuna yenglami. Matam maduda Thembigi mamit ani ado musuk muna lairamba thengnaki. Nupado kibana ima haina kanna lauraki. Adugi matung Thembida pairamba makut ado thadoktuna kanna chenkirami. Nupaduna chenkibadagi nupa ataisu matung inyaraga chenkirami. Nupasing aduna chenkibadu uraga Thembigi matasingdo nokjari. Adubu Thembidi nokpa yauramde. Mata amana asubna Thembida hairei. Ita Thembi kari matauno hauziki nupasingdugi matau adubo. Adu ita hauzik itagi khudang pairamba nupado. Ahanbadadi nupada nupa amagi phibam malami. Adubu loirakpada sajina nongsa uraga chenbagum chenkine. Adu ita aikhoisu halage ita su yumda changkro. Asumna hairami. Adubu Thembidi hoini maini haida leije. Matasing aduna hanjin hanjin hairibado kumlakidre. Matasing adusu makhatana Thembida karisu haikidre. Asumna matasing ado mayumda hanaki. Makhoi hek hankibaga Thembido nupasingduna chakkiba maikei adomda munna yenglaga asumna machinda hairi. Khanganidana aigi khudang pairamba nakut ado aina thudekpa ngamdraba yengu. Itomta lairingai matamda oiramlabadi nang aise kanano haiba khanglamgadabani. Adubu khulgi taroi mayam leirambana nakhoibu aina thadokpirabani. Nangi nayumda handaki thasi asida laklaga aina kaidogi yengu khanganidana. Asumna hairami adugi matung imungda changlaktuna magi phamungda hiptuna leikirami. Sandhya matam oirabada Thembigi mama mapasu mayumda halakki. Mayum hek yoropaga macha Thembibu kaurai. Adubu Thembidi khumlakhide. Mamana Thembigi kada changlaklaga yenglui. Matam aduda isisina tumlibada urami. Mamado tapna phamtharaga machabu masanomduna haudoklami. Matam aduda Thembido kanano haina kanna lauraga phukaugalaki. Lembi sanana machanupibu kaidoragi ibema haina hangzai. Matam aduda Thembina kaishu taude. Ai ngai hakta tumkige haina hairaki. Matam aduda mamana sandhya matam oire. Tumba phatte hairaki. Thembina adudi mapanda hangchit languge hairamlaga thoki. Masagi matau yenglaga mamado khanpham khangda wakhal amadi phauzaki. Asumna Thembido thongala tholaktuna masada ayingba nungsit adubu phuhalami. Adugi matung lambigi nakanda lairiba khong amada kumduna hiptuna lairami. Ngaihaki matung mapa khoimuna machabu kaujarei. Matam aduda lembi sanana Thembidi mapanda hangchik langba thokibani haina hairaki. Khoimusu mapanda machabu kauduna thoklaki. Adubu machadi kumlakidre. Khoimu pakhatna imungda changlaktuna lembi sanada tamjai. Lembi sanasu pakhatna hogalaktuna machabu thiba thoklaki. Mapa mama anina thiba yaba thirabasu phangkidre. Lembi sana imungda changlaklaga maibul ama pairaduna khoimuga amuk thiraklami. Asumna ngahak thiraklaba matung khong amada Thembina hiplibado thengnaraki. Mama lembi sanana ibema nangbu kaidaurage imungda tumba yadro lao changlasi. Thembido wadi kaisu haida mama mapada munna yenglai. Adugi matung Thembido mayumda prap prap changkirami. Asumna numit khara amasu haujinki. Numit khara haujinki ba sida thasisu nong ninida ngairaki. Matam asida Thembidi momonta noktuna leije. Maramdi nahan nongma khudang pairakiba nupa ado warakpa phanglagani khanna. Asumna thasi numit oiraki. Numidangi chak toklaba matung Thembido tumba saduna leijari. Ngaihaki matung ahing nongyai yoroklabada Thembi haugalaki. Aduga thong ado tapna hangdoklaga mapanda thoklai. Aduga makhong ado leimaida tada malangda pairaki. Thembi saroi ngaroi amagi thawai yauribani. Maram asinani. Asumna nupa adugi mayum laina khanglami. Ahingi matam oibana yum ado thong chetna londuna tumnari. Thembi nupa adubu karamna waraksige haina wakhal kaya khanjai. Ngaihaki matung nupa aduna tumleba ka adugi thongnau mayada Thembido hik hik kaptuna lairi. Mahakna kapliba ase ataigi nate. Karigumba mana kaplingai nupa aduna tarabadi mapanda soidana thoklakkani khanbanani. Asumna ngaihak kaplaba matung nupa adusu kaplibado taraki. Adubu ngaklibadi Thembina kaplibasi yum adugi miyoi amatana taba ngamdi. Supnatagi nupa si khaktani tariba. Nupa adusu kananu haina thongnaudo hangdoklaga yenglai. Matam aduda nupi ama tung onthokuna kaplibado urami. Nupa adusu khudakta mapana thoklaki aduga Thembigi manakta changduna
ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯦꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯈꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯤꯃꯟꯕꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ, ꯇꯝꯅꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯩ ꯊꯗꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯁꯣꯏ ꯋꯥꯁꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤꯁꯨ ꯉꯛꯄ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕꯔ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ताई, अदुगा फक्लांगदसु खोलक्पगुम तौरखी। तसेंगना अंगांग कयासु किनारी पोथानद्रे। अदुना अमाइबी नत्रगा अमाइबा अमा खुल असिदा कौरसिदो। अहल अदुना हाइरिबदो मयामनसु यारमी। असुमना नहा अमनी चतुना अमाइबा अमाइबी अमा थीबा लाक्लमी। असुमना नोंग निनी हौजिनख्रबा मतुंग फावबा खुंजा नहा खरदुदी हलक्ट्री। मतम मसिदा थेंबीगी हक्सांगदा यावरिबा सरोय ngaरोय अदुगी थवाइसिंगदुना खुल अदु ओटलगे हाइना खलकी। मरमदी महाकी मथक्ता सिंगनरकले खंगबना। असुमना नुमित अदुगी नुंगदांग मतमदा खुल अदुगी युमथोंग खुदिंगदा नुंग थोमलकी। अदुगा लैरक खुदिंगदसु सरोय ngaरोयदुना कप्पगी खोंजेल ताहलकी। अंगांग मचा यामना किगनबा कयादी हेना पाखतपा किहनबना अंगावबगुम तौबसु यावनकी। अदुगा युमगी येनखा खुदिंगदसु अकीबगी वहाय कया हायरकी। असुमना नोंग निनी हौख्रबा मतुंग थासी अमुक ओइरकी। अदुबु अमाइबा अमाइबी कौबा चटकिबा नहासिंगदुदी हौजिक फावबा खुल यौरक्ट्री। खुंजा मयामदो हंदक्ति अमतो ओइना लैरसी हाइनदुना
anganba ayuktagi yum ingkol achauba amada laknaduna punna leirami. Amaromda nahasing adusu amayba ama puduna khul aduda laki. Makoina khul adu hek yorokpa matamdadi numitchu tarakadauri. Khunja mayamdo makoi lakpada harauzei aduga wari pumbasu liduna tahalami. Khunja mayamna asumna kibadagi punna leiribasi khoimu amadi lembi sana Thembi makoi ahumdi yauramdi. Mayamna su makoi ahumbu jingnabadi phauribani. Asumna numit hek takibaga khul ada pumamamki. Thasi oibana mi amaga masak phawba mayek sengna unaramdi. Amaromda lembi sana amadi khoimu wari sanari. Nupa haujikti aikhoise khunja mayamna su thajararoi. Nangi aigi isasina tauribase karinoba. Mama mapa aikhoibu nungsidraba male. Khoimuna lembi sana nang amukta tapthakose. Aine isa Thembida haijage soidana yarakani. Mahak pukpada lakiba amaibi aduna mahakpu sauhanganu. Themb nauduna haijaraga loinau haikibado kaurabro ai haigese. Asi hairaba matung macha Thembigi manakta laktuna khoimuna asumna hairami. Ipagi Thembi ipana nahakse ngasi phauba karida soikini khanna kupna senajarakpani. Isana tauba thabakpu ipana karigi khangloidoribano. Nahak napana mai khoibu nungsidrabro. Ngasidi nahak yumdagi mapan thokranu ipagi bema. Aduga haying nung hek nganbaga aikhoi khul honglasi. Khunja mayamna wariba se ai yengba ngamdre. Adubu Thembidi mapana hairibado wahai ama phauba taba tauda. Mapabu laktana inthoklamlaga mapanda thokkirami. Thembina laktana ilakpa duda mapabung ado phanasangna paithoki. Lembi sanana khoimubu haugatpiduna lembi sanado yamna kaplami. Amaromdana amaiba aduna asum yenglakpada khangba ngamle maram aduna khunja mayamduda asumna hairami. Khunja pumba haujikti ai pumnamak khangjari karisu khaluranu. Ngasigi numit asida mahakbu khul asidagi tanthokhrani. Ai lai khurumge nakhoi langanuko. Asi hairaba matung lai khurumki. Amaromdana Thembido khunja miyoising mathwai laurage mabu singnarakle khanduna yum khuding changduna yenglami. Adubu miyoi amata leibu uramdi. Thembida yauriba saroi ngaroigi thawai adusu haujikti khunja mayamna leiriba mafam ado khanglakli. Maram aduna mayamgi marakta laktuna saroi adugi apama pangthoklage khanjai. Matam aduda amaiba aduna laiso lama solaktuna Thembida yauriba saroi aduda asumna hairaki. He saroi ngaroi karino nahakna tauriba adubu madubu haunaba thabaklo. Nahakna maram oiraga mahak asisu yamna wari. Asuk changlaba matamsi nahakna otuna leiriba oireko. Thembido mayam marakta masamana iphapana changlakle. Aduga khonjel ani thokna wahai kaya hairaki. Mayam adudi amuk toiba kibana loirami. Mi amada khonjel ani thokna nganglakpa asida. Amaiba aduna Thembida munna yenglaga asumna makha taraki. He saroi ngaroi nahaki apamado hayu. Aina pige aduga nahak amuk hana mafam asida lakpa yaroi. Aina pumnamak pangthoklamgani. Ai ase nakhoigumbadi tokro. Nakhoidagi hena sathiba thawai kaya mayoknaraklaba amaibani ko. Nang haujikmak awaba taningbra. Taningdrabadi hayu nahaki apambado. He maiba nahakna ibu maithiba piba ngamkhibadi yai. Adubu aidi nupisigi hakchangdagi thoklaroi. Mahakna taibangda pharakpa mikupta aiga phauminarakibani. Nahakna khangdriba karigino. Asumna wari saringai Thembigi mama mapaso mafamduda yauraki. Mama mapa aniduna kapna machabu kaujai. Thembida yauriba saroi ngaroi asigi thawai asinadi mama mapa anibu nungsijai. Amaromda amaiba aduna kudakta mai haugalaki. Aduga gi amana mitam ama kudakta semduna maithak aduda thadanaba sem saraki. Matam aduda saroi ngaroi aduna amaiba aduda asumna hairaki. He amaiba karino nahakna tauribado amukta lepikho ai soidana mahaki hakchangdagi thokjakhrage. Ai aduk hakna phattaba saroi ngaroidi nate. Aigi apamba hairage. Adubu yaraba ai thokhrage. Thembigi khonjel ani thoklakpasida mama mapado yamna angakpa amadi kiba phaujaki. Saroi ngaroi aduna mahaki apambado hairaki. Thembina mayum palaba matung mahakna ahamba phangjaba machaado saroi ngaroi engonda kathora u haina. Adu yarabadi mahak khudakta Thembigi hakchangdagi thokige haina hairaki. Wafamado amaibi aduna Thembigi mama mapada hairami. Mama mapa ani aduna su machabu pharabadi khanna wafamado adumak yaki. Adugi matung saroi ngaroi aduna kapna khoimu amadi lembi sanada ai amuk chatlagi. Nakhoi nungaina leijahoro hairamlaga Thembigi masadagi thokirami.
ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ." ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯠꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯪ ꯈꯔ ꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯅꯨ, ꯋꯥꯔꯅꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌా ꯋꯥꯖꯈꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯇꯥꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫